pa zachiyembekezo chawo pa timu imeneyi komanso metanena muja tikhaye ndi akina phiri komanso a Kelvin Moyo. Tialandira alendo athu pa line ipa. Tiyambe ndi aphiri. Akina phiri mawa wabwino, mukundimva mwadzuka bwanji? Ayi tadzuka bwino chimwene kaini mwadzuka bwanji? Tadzuka komanso tili ndi Kelvin Moyo pa line ipa. Amoyo mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka madzuka bwanji kumene? Tadzuka. Ine ndi office wa Howana ameticheze nanu kuyambira nthawi ino mpaka cham'ma 8 koloko muno. Tiyambe ndi akina phiri mwina kuunikira mbiri ya timu imeneyi. Inu ndi mmodzi wa akatswiri amene munasewerapo timu imeneyi, mwayinako zikho komanso ndinu munthu amene ngati sakulakwitsa munachinya zigoli zambiri amene munasewera ku timu imeneyi ya Flames. Mwina tingomvetsetsa amalawi amvetsetse kodi chifukwa tomafika funso lingati lopusa koma silopusa kwenikweni, nchifukwa chani mdziko muno muli timu imeneyi ya mpira wa miyendo ya Zimbabwe yaikulu Flames inakhazikitsidwa chifukwa chani, imatani? Tiyambire pamenepo aphiri. Nzona Flames inakhazikitsa chifukwa choti izi sangalatsa ma citizen ya Malawians ndiponso ngati muziwa kuti dziko lililonse lapano pansi kumakhala timu ya imene imakhalira dziko ndiponso pamakhalanso makilabu amene akumenya mdziko. So Flames yonayonso ili gulu limene lolo kuti ni timu yoti imamenya mdziko imachita represent dziko lawo pama international games ndi ma local games. Chabwino, Amoyo, inu tatifotokozani mbali yanu, why does the Flames exist? Bwana Moyo. Basically, national team ngaikakhapo pa dziko pamene mu dziko lililonse. Ijapachezonga pati social economic. Anthu angangokhala akungomwina kugwira ntchito zosiyana-siyana apachiko amene poposa akwena kukhala ndi sangalutso. Ndija imabwera ngati nsangalutso anthu amdziko mmenemo pamdziko momwe makalabu awandi awosewera masewera ampira pomwe akasewera amene akukhala ndi timu imodzi yomwe makhala ngati kuyimirira dzikolo. Anthu onse amdzikomo ikamamenya ndi dziko lina azikupanga anali behind timu yawoyo koma kuku akusangalala. Chabwino. Kwa chake inabwera pa dziko ngati kukhala national team ya dziko lina. Aphiri, inu mwasewerapo mpira nthawi yayitali Flames imu. Kupatula kuti isangalatse Amalawi, cholinga china kapena kuti target ine imakhala chani? Pamakhala ma targets, ma performance targets zimakhalapo zinthu ngati zimene tekeze imachitira kampani kuti ifeyo timafuna kuti pa 6 months tizipanga chakuti pa every 1 year titsauta panga achieve chakuti. Timu imeje imakhala ndi ma targets. Ndisoona timu ya national team imakhala ndi ma targets. Matarget akewo amapasidwa matarget amene ndi makochi. Kati ukakhala kochi akakulemba ntchito amakupasa target kuti iweyo tikukulemba ntchito 2 years, pa 2 years apa kuli ma competition 4 or 5 ya international competitions kufuna kuti iweyo kuti winire kapena atatu out of those 5 kuti mwina mwache contract yako ikata mwina chipite tipange renew. Never makhala ma target or sometimes half of those competitions amati muweneko kapena mfikeko ma final ya AFCON kapena mu chite qualify ku AFCON. Sometimes amangokuza kuti timangofuna kuti iweyo uchite qualify ku AFCON ngakhale usaka wina AFCON iyo koma uchite qualify timu ipite kuti kunje ipite ku AFCON. So pamakhala ma target angati amene and two pamakhalanso kuti amatha kukupasa so target kuti wayamba ntchito kumene tikufuna kuti mwina within a year ukhale kuti waichita develop team yabwino kuti ikhale ready for kuwina ma competitions. So pamakhala target imene yoyo ya development so imakhalapo ndi ama success kuti the team has to be to succeed in whatever they are doing. Panthawi imene yoyo
tarifu makala matarget siyana mmene ndi coach ndi football association ziko ingagwirizirane kuti coach tamlemba coach matarget yake ndi akuti. Tarifu kuzani mu nthawi yanu munamenyapo Eastern Central African Challenge ndi mzikho zina zotero komanso pa club level munali katswiri kwambiri mbiri ilipo mukayitanidwa ku Flames kuja ma targets ngati amene inu madziwa amachita bwanji communicate kwa ma players ndipo ma targets anali chani nthawi imene tisanabwere pano mmene zinthu zikukhalira Aphiri? Ifeyo nthawi yathu imene timamenya ifeyo twana first tinayamba kumenya national team tiliana tili pa school tinapeza ndithu akuluakulu ngati abambo auya Kevin Moyo awo ndiyena ulendo wa Chikafa tinapeza kumene koko ulendo wa Yasin Osman Aleti Yasin Osman mzimu wao use kumtende koma onse tinapeza kuti ali kumene koko. Koma titafika kumene koko ife sana tipase target ngati ana ya kuti tinapita kuti basi ifeyo tiena kuphunzira kaya ndio tinatha kukhala mwina nthawi zina wanu yeyonse mata kuti ukupanga be training ukuyenda ndi timu mpaka uzolowere kuti sopano wa zolowera malingana ndi system or philosophy ya coach yo then amatha kukupasa mpato woti umenye. Koma players amampasa target target amampasa ndi coach so mana coach akakupasa target iwewe you have to build a team yoti is a winner and you must also choose my players amene oyenera kuti wakupangise wewe kuti team iwine bwino. Chabwino Kelvin Moyo nkhani funso lomwelo ndilipititse kwa inu tibwereni ku Flames yapano Aphiri fotokoza mukudziwa inu mwakhala mukutsatira nkhani ya masewero ampira kwa nthawi yayitali kuposa ine pano pa Flames sikuchita bwino kwenikweni ambiri atha kugwirizana nane komanso inu mutha kugwirizana nane mukamaona Flames yapano yapita kuma AFCON yangati World Cup sinapiteko even timatournament ting'ono mwina kuwina kumene sinawineko ngati tachina kaso kaputi mukamaona Flames yapano maona kuti imakhala ndi masomphenya ili imakhala ndi chikhumbokhumbo cho chita achieve china chake vuto njani ndi Flames yapano Kelvin Moyo? Kujana na vuto ndi mavuto ndambiri chifukwa wa dziko umangatira zambiri ife pano kuti ngwana tatu mamba pia anena kuti iwo mena ngapira national team akaswera mpira pazaka zambiri pazimene ziziza kale benchmark yake kapena kuti catchment area yofunira ma player imambira kale kuma zomwe masikwano zisiziza neze tunabimba namba 2 kale mukakhala muona kuti school ina iliyonse inali ndi school ground oleno yawo awo amene mmakula school van kana school ground ndatiponda sewerapo mpira pa school ground ipo pano mpeza kuti na school ground kulibe anthu mwina mangapo maholo mangapo tikuphaje so the process ya mpira siyambira pamwamba Malawi ina benchmark yabwino ndipati muone ndilo mo kale 1975 mwezi Malawi inanga bomeno kuda kuisa simu inakafika final sakati ya ndila chimene ndipo simu ngati ilipo sasa sakati inakafika so kashimbe na jabu ndipo 1979 timu imene inapo challenge cup yomwe ili ngati so kwa sasa mene ndichi timu yomwe 1984 inapita ku AFCON timu yomwe 1988 inawina challenge cup imene zonse zinachitika chifukwa pali ngapo anaika benchmark anthu kale koma sidapitiriza and 2 boma so ina ndichidi kwa mbili imatanga investment kwa mpira organization na kama kupiga economically bila sema akuta atakuwa kama kamenya mpira akuzani kuti asinapede ku Eastern Central anapeda ku England and Malawi yao inakamenya bondi Chelsea endo anapeda ku England kupiga challenge cup kuti boma limaika investment ya mbili mpira sasa tunozo da investment ya mimi nachitaje makuta asa kama kutuka ikichepa now modern football ngati tumika investment infrastructure kuti ana kama sewera sewera maground abwino ngati mpanga hiyo sikupotana
makochi mukapanda kupanga develop makochi abwino kuti aphunzira nawo mpira pamweyo khani makochi kuti ali ndi luntha ndi nzeru zotrainera anyamata osewera mpirawo ngati palibe mpira ukufutani yampeza kuti amatenga makochi kunabwera kuno Wanda Moreira ochokera ku Brazil akubwera kuitenga malo chaka choyamba ku Sansensi komanso amafika makochi amunomo filosofi yake ya mpira kunabwera Paulo anabwera kuno kwambaso kupesa ndi amene anapita ndaphiriwa ndi gulu lawo ku Israel anapita makochi atende filosofi yofanana anabwesa zama under 12 kalikali kuna zama under 12 panokuona mina mene makadami akubwera mu mmene zikubwerera ndi performance zipanga invest sikabo ndichibija mbili chokuti ije njama masera ampiramu mpira uma kupita patsogolo ngacho kulibe infrastructure tu polisi yeka sintazicho zina munga kalikale mwakumbukira bwino mpira unali anda maripoti wa analanda skuchi minister of sport kitangati nayo imodi unali ma sports master omwe amaphunzitsidwa anaenda pamsi amaphunzitana nthawi ya PE ana makhala kuseka zaka zinozompheza kuti anthu ambiri omwe ali kapsisa ukuthi kalikale mukapita ku farm mukakaona anthu omwe andi ma certificate kuti anala panopo zinozosizikitika so we need to go back to basics ali pasi sangofuna ma results so ife chomwe tikupanga tiumbanga engine ya gari moto kumtunda momwe tiantile pansi kuena kwendera pansi ngakhale abwino ngati pansi papalibe awawa aphiriwa amabwera ku ndege ochoka uchaminadi kunya mpira nthawi kuti kunali investment achilapo zamadimba ngamabwera ndege ochoka kuti kuni boys kama mpira wa boys ku planta nezo kalika tione sajini panopo tizingachipike furi mpira wa Simba timu yenyewe panga training remote komabe idea wangonesa kuti anthu anayindikidwi choti mpirawo ukonzedwe and make investment yangi komalizira ndipo koza ngati Blanca inali ndi ground ngati football ground ndipo ma ground amene okamako palibepo ngacho amaground amene chilengero changu chikukula chilengero cha matimu chikupita patsogolo kuti lengo kunali lengo community kwa masanzi wa my national team ya mali kama institute ngajabo instance yomwe wina apili yomwe ndakangidwa kumaye kuno ma game ina amene pajapo mwambe zoti panopo ndibwinja si ground sabino bwino so we need to go back to basics tiyambira pansi kumanga engine mwapita kontunda asingi tikapanga zimene zozo yenda kuma mpira ulibe shortcut aho tabwino tipite kwa pili sana pite kwa ronhana pili Kelvin amoyo akambapo apo nkhani zokhudza development ya maplayer achipere kumapita nawo mpaka kuwasamalira bwinobwino kuwapatsa zonse zofunikira kuti mpaka na akapezeke kuti akumenyera national team ya dziko lino inuyo nthawi yanu ankakusankhani mota how were you being picked nthawi yanu ngati maplayer ma structure akunena amoyowa analipodi msukulumu nanga kupatula msukulumu kwina kunali kuti kumene kunali ma structure oti amakuthandizirani kuita develop talent yanu ngati inu nthawi imene muli achichepere inde zonadi amoyo zimene afotokoza ndithu amoyo amaziwadi ma structures zimene analilipo yamba ni zonadi ineso ndikana fotokoza chimozimozi koma ngati mmene mwandifusira apa kuti nthawi yathu ma structures amene analipo ndiponso anachita bwanji za development zonadi ifeyo kale kunalibe makadami makadami amene timadalira timati makadami anali ma schools ifukwa ma players ambiri amachokera ku school ma school secondary schools ndiku ma college ndiku university tinali ndi ma players ambiri ochokera kumeneko koma pakali pano ngati muone ku university tilibe ngakhale player mmodzi ochokera ku university o ku college iliyonse kuti amenye mu national team ndiponso kusankhidwa ifeyo timasankhidwa chifukwa choti panali anthu district yonse inali ndi sports organizer kunaliso regional sports organizers ma regional sports organizers awa also they were employed by the government kandi ya district ndi ma regional also anali employed by the government and amene ajawo nthawi imeneyo ndi amene ma coach national coach amachita use kwambiri ngati anthu ochita identify talent mu ma region yawo ndi ma district mwawo so ifeyo kuyambira ku secondary school tinayamba kumenya mu district team ya Karonga district
then anati masankhidwa kuzamenya kuti Northern Region Northern Region team imasankhidwa through ma district amenewo chimodzimodzi pakati chimodzimodzi ku south. So pamakhala ma competition amene oti ma district teams amamenyaso against each other, ma district amamenyaso against each other, then ma region amazapezekaso makapu, pamakhala makapu amene timamenyaso pa regional level. Pa regional level apo player akafika ku region ndekuti amene yoyo ndekuti ndi player wabwino kwambiri. Ndipo after ma competition ya ma regional competitions awo ndi pamene pamasankhidwa ma national players yopita ku national team. Komabe panaliso magawo awiri, panali ma schools national team and the national team yeni ya ziko. So ma schools national team ya ziko imachitasuzirai kwambiri pa ma schools competitions, ma schools national team. Amene analiso very effective. Chifukwa choti ngati nene la moyo wakuti every school had a pitch ya mpira yoti akati panali nthawi yoti mapita ku school kwasewera mpira siku pamakhala siku roti kumakhala PE, and then that PE inali physical education inali yoti imene amachita use ngati nthawi yoti anyamata ana azipita kukachita za masewera, ena amachita volleyball, ena basketball, ena boxing, ena football, machita use nthawi imene yoyo. Koma ma facilities ake nalipo. Koma pakali pano most of the schools muona kuti ulide ma ground, even ma private schools amakara alide ma ground koma amaroleza kuti azipita operate as private schools kuti ana azikhala mene koma palide recreation center iliyonse. So zimene zozo mwina mwache tutabwereranso zimene zozo mwina zingatithandize chifukwa zimene linganene icho ndichoti naneso nimaganiza kwambiri kuti zimene tilili ku football association ku ministry I think if we can back on that one mwina itithandiza especially ukhala very effective ma coach ene oti yachite deploy ma district ma region. Tabino. Kale page tinali now nditu what the coach was doing was the head coach Mena Ted Poe who was very successful. Kuma chimena napanga ni choti he had my assistant yake ngati Henry Moyo abagwa Moyo Kevin the ena mwina ngati ulendo Marunga America ena wina amaika kunote so kunote kunali Marunga o kunali so ndi Pat Waters panali mzungu wina anali assistant kwa yeye anabwera naye yeye Ted Boy mzungu anamkita deploy ku north kukhala ku north yeye amayanga nila Northern Region mzungu amayanga Northern Region and Central Region. Oma yeye coach head coach anali ku Southern Region amayanga nila Southern Region yote Eastern Region. So zimakana zimaenda chifukwa antu aje anapasida resources kwa pasa galmoto nyumba ma benefit ya bwino ngati muntu agwira mboma kuma amaenda tsamene aja because they were working very hard to identify players in need. Tabino tipite kwa rankhana tibwere kwa Kevin Moyo tikathana rankhani atu. Excuse me, tipite kwa Blessings Maguira ku Baraka nayenso alankhule nda Malawi tikatamenepo tipite kudedza kwa Imamu Ali. Blessings mawu abwino adzuka bwanji tiye timve maganizo a Malawi position yawo pa nkhani ya performance. Kuti ku Baraka Blessings adzuka bwino kwambiri apa ndi a Malawi awiri amene akufuna kuyikirapo komiti pa nkhani imene kwambirira tuzi dzina lanu komanso kuti machokera kuti. Ine ndi Gerard Tembaka ndimachokera ku Machinjiri ku Baraka. Mutu wa programu ndi wafule mtu kuti sikuzira bwino vuto ndi pati. Lemzi ikuonesa kuti kuyambirira pakumavota nkhani yokhudza youth development
mpira umayenera ndithu kumakonzedwa kupekera fisi azitambera mbuyo mpoma chachikulu pakumavuta kwambiri matimu za Super League akumathopezeka kuti player amene akumuona kuti akuchita bwino nthawi imeneyo kaya ali ku Zuzu akangochoka ku Zuzu zifotwa ya bwino magemu awiri akupeza kuti akupita kumachekera mastages ampira amayenera ndithu kuyambira pa umwana munthu kayacho kapanda 14 under 16 under 20 under 23 kumapita kwina koma player akangochoka kudumba stage unena kuti wangochoka ku Super League fotwa ya magames awiri then straight apita ku national team zimene zimatipeteka kwambiri so sitimathaphena pake mwina kuambisa some players athu nkhani ya commitment ndi passion palibepo because munthu ayenera kukhala ndi passion ya game yomakusewera komanso akakhala passion akuyenera kupanga commit kuti akhale ndi commitment ndithu tikamasewera mpira so tikamangosewera mpira unena kuti apo ndi ndalama ziliko ndicho kumatheka ndiye tikapanga kwambiri kunena kuti tayang'ana tikakhudzana ndi mpira umene ukuyendera ukuonongeka ndithu kuchokera patali kupita chitsogolo mukuona kuti Malawi frames ichitendi kuti izindabu pamene papa chinthu chachikulu ndi nkhani yokhudza base ine yomwe tikuyenera kuikonza kuchokera ku Malaysia League athu amene tili nawo kuli Mtanda kuli Mmera poyamba FDH under 20 mbali ngati zimene zichaza kuyenera ndithu kukhazikitsa ukadaulo oti anthu aja kuja competition ya zikhala ndithu ya serious apereke zipangizo zokwanira malika amene masukulu kunkhani yokhudza mamasa makuzi magames amasa amene aja amene akuyenera ndithu ayikese onawo akhale otenga because kuchokera kumene kuja komwe tingapeze maplayers amene angasewere bwinobwino ku national team yathu apaso ndi mmodzi omaliza wachitsikana ayikire kosana ndema ngamene amakusata mpira umenewo wa Chinyamata kwambiri ndatuze zina lako komanso kuti machokera kuti zina langa ndi Misindo Mikamoto ndimachokera kubalaka kwampono kwa Mponda vuto ndi pati komanso kupita chitsogolo chipangeni ngati frames kuti ichita bwino ndivomereze zimene waninajerani komanso kupitirizapo maplayer akamamenya mpira amakhala kuti akupangira instruction ndi coach kuti ground zikakonda chonchi koma player yonse bayekha amakhala ndi maskills yake maskills amene ajetaliza agwisa ntchito ground kupatula zimene atiza coach most maskills zina zoonera maplayer ena akamasewera mpira zimene zikuzigwisa ntchito mpira utikuzopita patsogolo koma munthu ngati wa ground akungochita zimene makuti ake amuzi zimene zisangapange develop ma development kuti munthu yekha azitha kuzipanga develop yekha maskills kumenya mpira kumadzoti menda tenga mpira pano uyo ali apo ndikampasira uyo ndiluse apa kuti ndikatipa kuti zimenezo ndio zikuza kuchambira mene moro ni mene namalizira kuno kubalaka anthu awiri kuipirapo ndemanga pa nkhani imene ya frames kuti ichite ndi kupita kutsogolo tokoza blessings Imam wali kudedza nthawi yako tabwino ndiwa kwambiri elders kuno kudedza ndili ndi makosana awiri amene akufuna mwina ayikepo mfundo zawo pamutu umene ukambidwa lero mpologalamu yakulinji choyamba tikudziweni dzina ine dziweniona chabwino pa nkhani ya frames ndi mmene mwayimbayi mwina ndimukuona ngati kuti vuto la timu ya frames lili pati ndipo kuti ngati dziko tikhoza kukonza pati kuti timu imeneyi iyambenso kuchita bwino vuto la timu athu national team ndakuluakulu athu amene ali kusukulu amene amanga ndi timu national kuja kuti iwo ndi amene amaziwa pamene pamavuta kuti timu athu samachite bwino koma safuna kukonza kuti athandize dziko la Malawi chabwino bwana za akuluakulu kuti amatha kudziwa pamene pali vuto koma inuyo ngati supporter wa frames timuona kuti vuto lili pati pati kuno vuto ndi osewera asazikirapo mtima akawatenga kupita ku national team mudapatsidwa mwayi kuti mukonze frames mukhoza kuunika basi tikhoza kuunika kusogolo pakati kumbuyo komanso pakulu chabwino tikombe dzina lijaso dziweniona apa ndiliso ndiyena tikudziweni dzina ine Chikumbutso Zulu chabwino Chikumbutso Zulu mavuto a frames ndi tonse timawamba mwina vuto kwenikweni inu maona kuti limakhala pati vuto limakhala kuti mmene amapangira kutsogolo woyendetsa mpira ngati wa frames saziyendetsa ngati mwadongosolo mmene amapangira zoti dongosolo ake makhala lovuta kwambiri
mpira umayendetsedwa ndi magawo angapo kuyambira ma official kubweranso makochi ndibwera ma player mwina magawo amene mukhoza kufuna kuti muunike pati ma player amakhala zoti ndi abwino ifwa kamasankha anthu aja amadalira koma ma official kamasankha anthu aja pamakhala zoti pali zinthu zina zake zomwe iwo aja akuunikira zoti zitsobweretsa chipambano pamene makabweretsa zolakwika. Lero lino Flames ili ndi game inakusankhani ngati coach mukhoza kukonza pati kuti timu imene ipeze chipambano. Imwe ngati ndithokoza pakati pamene pamakhala kuvuta ndi koyinya koma kumbuyo kumakhala zoti kuli thafu bwinobwino. Takondwera ndi maganizo anu. Oho amene mundimene ndachezera ndi anthu kuno kudedza pa nkhani imene ya Flames mu program yathu yakulinji ya lero. Imamu walire thokoza kwambiri tipite kwa Emmanuel Moyo nayenso acheze ndi Malawi titsirize gawo limene locheza ndi Malawi mu program yakulinji kena kuti bwerere kwa alendo athu. Emmanuel. Hello. Tukumva Emmanuel odzuka bwanji? Tadzuka bwino ni modzuka bwanji? Tadzuka bwino cheza pezani maganizo a Malawi pa nkhani ya Moyo. Apa ndi Malawi modzi choyamba tikuzweni zina anga ndi Rebecca kumwenda. Mukuona ngati vuto la timu ya Flames ndi chani kuti zinthu ziyende kuyenda bwino? Ine chimene ndikuona timu ya Flames kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino ndikuona ngati kuti Flames itauza ma officers ya ma district kuti ayesese kumayenda ma community muja chifukwa ma community nthawi zambiri mapezeka kuti muli ma best player koma sadziwika chifukwa kuti ndi mamizi ma community moti anthu sakhala ndi kuthekera kuti mwina ma officers apite akaone kuti amene amasewera bwino mpira ndani chifukwa tinene ngati perekeze ngati ma officers apanga anthu achaze wapanga monitor kumayendera mwapa pafupi zimapezeka kuti ma player amapeza abwino koma chimene ndimaona mose angati mmene amapangira Flames amangotenga player poti watchuka kanthawi kochepa koma saziwa zoti playeryo amasewera motani kangomona game ina yake basi amene wasewera bwino timtenga amene koma zimakhala zoti kwa ine ndimaona ngati Flames amalakwisa chifukwa sizimayenera kutero kungo munthu kumona kamodzi amene uja amasewera bwino poti wagosa zigoli zitatu kanzi ziwiri sizabwino ndimene ndimaonene kuti Flames ma officers yawo ama district aja aziyendera ma community aziona kuti anyamatawo amasewera motani mpira nthawi zonse zimaonesa kuti amene amayesesa koma chifukwa kuti amona mwina this week apitako kabadusa ndi pamwezi mwina azoyendera kawiri amadziwa zoti amene amasewera bwino mpira koma osati poti lero popita game ina yake tangomona uyagosa zigoli ziwiri tiye timtenga amene sizabwino. Umu ndi mmene nachezera ndi Rebecca kumwenda kuno Kalonga. Moyo tathokoza kwambiri chifukwa choyankha foni maono kuti ucheze ndi Malawi. Tibwerere kwa alendo wathu pa line pa tibwerere kwa Kelvin Moyo. Moyo mwamva amene Malawi alankhulira kuoneka kuti timu ya amayikondabe koma akuona kuti pena pake si kwa Samaritans amenewo amayembekezera monga timu ya dziko lawo. Munakamba za nkhani ya funding kuli maiko ena muno mu Africa amene amachita bwino in terms of national team awo kula china Zambia kula china Senegal kula china maiko aluya wachina Tunisia, Morocco, Egypt ndiye na oteroho. Kodi owacha funding amaitenga kuti timamva kudziko kuno kuti maleve amafuta maleve kodi sungakhale maleve azampira maleve za sport Amoyo. Actually dziko lililonse panopa mpira tikupitisa pa chizungu chamati profession. Denga tikupita profession kupanga running mpira ngati business mona makampani panopo ngati chiwabwera pano kuika 1 billion mu mpira. Irawo panopo sipasangango ika 1 billion kuti awina pokena paliponse aona kuti muli vali. Ndikonso I think ife chimativuta kwambiri number 1 nkhani yokuti malamulo a FIFA sizinamvesesi kumanena inenga malamulo a FIFA pankhani ya andale kunokoti manena kuti andale asapange mpira koma FIFA imalola andale kupanga mpira imango akaniza kuyuza maslogan awo mpirako nawo ngati anthu andale amakhala ndi influence ibringi ma politicians mu mpira wanu amakhala ndi influence ija iyo pangisa nzama zibwere nthawi yomwe apiriyo ankapita ku England ankakhala ndi national team peza kuti anthu ngati aleke banda umwe ali andina malaika ndi pale pale chimodzi anali nawo kumpira
anakati kuna ipi kwa sababu eza kuti ageze new tembo analisema tawo zimene zili zikuyenera kuchitika panopa dziko la Morocco finance minister wawo ndi amene ali president wa FA amakaja akabwera makhandi insensi kuti njama zituluke amakhandi maki otsegula panopo izi president wa kafu umepita mtezo ndi wa ANC South Africa bakufuna kuti akhale president wa dziko andiso team ya Mamelodi Sundowns. So we should not remove my politicians at the moment. I think maganizo afu kuna bage anasokera yenze tabange za kibadi kwa maana kuna influence lao kuti ndrama zibwere mjini kila ndio jua panoda ngabangerani youth program muri ndama familia na ndi ngabangerani nation team muri ndienda ikumenya mafriend muri ndama jana ndi and kupoti ngama zide zambiri and kuzagonja gonja maiko akakhala kumaphala kuti lenye penze ndi malawi ndesi timu yawo ipere wiki now another how ya khalodi ya kale bantu ngati dziko ndi meeting imene ekulu ndakambirane za chitsogolo cha masewera amene wachi pati mangokhala malo amodzi ali samangokamba kumbali uone kuti magapo omwe tili nawo ngotane andipata magapo amenewo tintibwereseno anthu okuti abwere atithandize anthu atithandize kuti ndrama zibwere mupira opanda funding mpira suyo ndamwe dziko South Africa ndiolemera anomuona kupita kuwodi kapo ila kupanga bwino chifukwa ali ndi ndalama ayiko ngati Morocco tikunenawo zinthu zimayendera chifukwa ali ndi ndalama ayiko ngati Senegal ndrama zilipo so as long as ndrama zitabwire mu economy yanu mukabwesa kuti can influence abwese ndalama ya koma as long as muli palipo tibe background kudandaula kuti DD dilibe ilongwe mina media center ground dilibe palibe anthu mafuna amanga zinthu zimene ziyazi kuti azibwerese to modern level chifukwa ndrama palibe. So the problem of ndalama is the biggest challenge. You cannot send my coach. Mungapange send my referee. Mungapange send wina aliyese ngati ndalama palibe. So let's invite my politicians here. Asabangi sana soga na watu pani yake. Watufuna influence yao because minus that alidebo kuma my example tamenda churaje. Even TP Mazembe mwini wake oja Moise Katumbi. Anakhala ku governor huko Katanga ku Zaire Kongo. So these people they are drivers in the economy and awa bangi so ndalama zibwere. So then they can be serious thinking bankhani mene otherwise tikajedwa petu kukedwa chonchimo maiko anzatu akupanga be advance akupita kutsogolo and petu kutsadira pamene nthawi ina yake level imozi kumakusiya kwambiri chipati kutenga nthawi izibange zanizo zothandiza kuti masewera mpira apite kutsogolo nziko muno tabino apiri tibwere kwa inu anthu adandaulapo ena maboma osiyana-siyana kuti vuto mwina ndatsogolera amene amayendetsa mpira mdziko muno kandu kundunaku kufamu kumene ndi kwinaku kuti kumalawi kuno anthu amene ali mipando imene ndoyenera kukhala mmene makwena adi kumayendetsa mpira kapena kufunika anthu kuti anasewerapo mpira apiri mmayona bwanji nkhani fo kufamu ku mapresident ndi asintha koma performance ya Flames ikanalibe chimodzimodzi amene akuyenera kumayendetsa mpira kumalawi kuno akhale ndani ziko kukwambira chimene nena tona anthu omabungwe alimo famu kwamugoni ingatiza kuri akuyo famu kakara almost nanti pamene anthu amene anamenya kila kale amene anakhala amanga knowledge ya kutabuna sana yako kwa bakali bado sogole rumeni kwa bakali bado wote akusiza aku kueleza ajili amina asi pada wao wapeno amina amina kumpinda role for football association also ngao ni bakali bado wote football association uli anko ambi amene akitaka kupira kale ani amstarani Bwana Pili ngati mukundiva mwina afoni yanu mwaisi apa speaker eti pa loud speaker kapena ine ndikumva bwino muveka mwina ndeti mati mwina musayike pa loud speaker foni iyo ikuveka mwina chabwino mukhoza kupitiriza foni yanga ilipa bwino chabwino pitirizani kangalati thawaso pang'ono amenewa koma abwerenso posachedwa apa kumbukani kuti yalero nkhani yalero ndithu ndi ya masewero ampira tikambirana vuto la Flames chani nkhani imene timayikambirana mdziko muno chifukwa chonena kuti zikuoneka kuti performance ya timu imeneyi sikukhala
kusangalatsa amalawi amene amalipira misonkho ndi ambiri akudandaulabe kuti timu iyi pena pake sikutithandiza chifukwa ena amanena kuti performance kapena kuti you can measure success ya timu ngati Flames mmene ikuchitira kumipikisano yosiyanasiyana achina Africa Cup of Nations aziyesitsa kuqualify ka World Cup aphiri mabwera pitirizani ndio mukundiva bwino tsopano pamenepo ndiye muli clear ndithu ziko mkonde yani manena kuti mene mamafusira manena kuti kapena anthu amene ali mu mabungwe ngati amene kuti mwina ndi sayenera ineyo mene ndikuonera anthu ndioyenera ku ministry kuli anthu oyenera kwambiri ku sports council kuli anthu oyenera ku farm kuli anthu oyenera ndi mabungwe ena ndi enawa kumakhala anthu oyenera amene akuyendesa mpira kwambiri koma zinthu sizikusintha bwanji kukhala ngati tinatayirira kwambiri kumbuyo uko kuchita include anthu ena amene anakhala ngati anasewera mpira nthawi yayitali amene ali ndi knowledge yabwino ya mpira yoti akhoza kuthandizira ndi amene tinatayirira koma pakali pano akubwera pang'ono kuti akhoze zinthu. That's why ndimanena kuti ife kale timachita depend pa maschools kwambiri ngati academy. Pakali pano macademy tili nawo koma we are still lacking ma players kuchokera ma school ndi ma college. Ngati tingalowe mene momo ku school ma college ndiponso ma district mo kuti azitenga kuma players from communities chimene chocho ndi chimene ngati tingakhoze pakali pano atiki zitithandiza koma siti choti chikozo khozera kompano ngati development tikayankhula development imatenga nthawi ngati mene anenera moyo apopo kuti even development it needs ma resources ambiri kuti anthu muchite deploy anthu aziyenda kukachita identify players kufunika sondalama. Okay, jabwino. Koma national team kuti kukhazikika kweni mene tikuonera ineyo ikhoza kukhazikika kwambiri ngati tiyang'anaso ma development omwewo amene tayankhulawo. Jabwino. So palibe china choti tingapangire kuti tikweze national team kuposa talent identification mizi in ma district or ma region. Tipite kwa Amoyo. Ngati ngapange zimene zozo TSS kwambiri kuti timu ibwerere marumani. Amoyo, how does the performance ya maligi amdziko affect performance ya national team? Achina Super League ena kambapo za chipiku ena kambapo za maligi osiyana amene mdziko muno. Amaoneka kuti matimu amenemu nawonso zimawavuta amangotchuka kulubwalubwa iyayi kuli Bullets kuli Wanderers kuli Silver Bullets yawina zikhumwa kuti Wanderers yawina zikhumwa kuti apita kwakuti koma amataka kuti alowe mkafu apite pa Tanzania pomwe pa atibulidwa alowe mkafu apite pa South Africa atibulidwa alowe mkafu apite pa DRC atibulidwa even ma qualifications awo ku CAF Champions League amakhala odumpha samachita participate pafupi kodi maliga amenewa akuchita bwanji affect performance ya Flames Amoyo kapena pali any association? Maliga amenewa ndikambe chilungamo panopa asoferero kamba quality ya maliga kamba quality tikangauza jani number 1 pomwe akusewera mpirapo katika tenga ground mai kunokolonina kuti ilili ndi ground rene na tiki nalo ndindiyoka ina background okuti soyenera mpira wa elite football tasewera pa plastic katika mu stadium kapena chiweni ground opangira tisoningana ndi thing as a facility ngalo infrastructure so now usolira ndi kuti quality ya malifali yake ndotadi malifali yokuti bwino chipa imene yonso chipato mpirawo pachizembezo lya malifaliso inga kubwera apo kumasana fike pamona kuti even ngati kuti champion kuti mina akumenya afcon pa malifali akumalawi kata zinozo kalikali madizo mina pesa kalomba sasa zinozo sizikuchitika now tenge ma coaches omwe ali ndi malaisi bana anakangati zeni kapena anapa nthawi yake kwa mvera chisoni kutakudika koma pesa kuti coach wa ku Zimbabwe wa ku Zambia wa kafe wa ku Malawi wa kafe akusiyana kwambiri in terms of knowledge yao ya mpira
now anthu amene ajaonda amene amapanga impact ma skills kwa ana omwe akusewera maplayer akusewera mpira so ndambiri eyo tikatenga kwa izi ya ligi ndendi yaing'ono chifukwa china Tanzania wanthawi nache inkafanana nawo masewera mpira koma mpira kuti amene Young Africans yomwe ili yaikulu Tanzania ndi Simba panopo Champions League ina chomwe anzathu mapanga ndi kuti ruti yabwino mu dziko mwanu anzathu ngati aku Senegal kuyambiri ku North Africa kutapanga ku Nigeria tapanga bwino mu dziko za CAF koma anapeza pathway yokuti anapanga ndi ubale ndi maiko akunja ndi masita club amatumiza talent zaidi y'ing'ono iwo santati bipanga ku justice final product nje utema pangidwa no kukhala final product yabwino for example ngimene kuno kwanyamukira mwana ojati kuti mwisho muhango wapita ku Germany kwasi academy koma akukasulidwa no kunja when he comes back sakhala player menali pano anali malaiko kutoka competition akaipeza ya pamwamba yake ndi apa mwamba so Malawi ndimene kuti ikhale pansi yangane pathway yomwe ikupanga bali kasi pali bwino antopati kali competitive akaruti ikupanga maubale bali ni diplomatic ties ndambira but basi ndiku mapaso kali matima kwa malaiko na kali pajibale ndi matima amuna ku England matima ku France kanyamata achisodzerano ngati sisi ngati sene toka akati malaiko amenewo iziza idana no kubwera kutasewera national team so a bit complex when zote and hakare pansi ma technician amsida ngati chonino because there are two ways mena is either ngati kufuna ade kuti timbikire yambe kuti okay in the next 5 years league ya Malawi kale yamhavu for example league ya Egypt Egypt mabere yao sapita kunja kwa mbili apita pesa kutura kwa mbili aba minyankati mali yao ndi yamhavu That's Champions League ya Africa timu yao jamaa Al-Ahly yatenga kwa mbili kwa timu na hiyo mu Africa muno so yote mwana tanga na kuanza kuti tenti bange reach ya mpavu kucha kama mpavu mabaya attack muno would dominate so Malawi have to make between those two lines would nize kunja Chabwino apiri inu tiamu yambeni nutsiriza program ikena kwatsirize nda moyo pamabero penipeni kodi kudzipereka kwa maplayer anthawi yanu ankadzipereka motani akaenda ku national team kudzipereka kumathandizira bwanji kuti timu dzichita perform inali nkhani ya structure chabe kapena munali ndi masomphenya munali ndi cholinga kati maplayer madziwa kuti komara papa nde ndaitanidwa kuti ndikayimire timu ya dziko lino ndikuyenera kuti ndikadzikhuthule ndikasewere masewero ampira osati player ngothamanga pang'ono yekha wagwa kungotere pang'ono zavuta madzipereka munayo dzipereka apano amadzipereka inu mwako chapo munapitapo ku AFCON 2010 ngati nsakula kuitsa kunali ku Angola mundikoza I think munali ku Angola munali chinya kwa Nigeria madzipereka motani kusiyana ndi maplayer amene mwako chapano ndi maplayer amene akusewera pano mwachidule kwambiri api hapo mwanena tizoona ifeyo nthawi imene ijayo kwa nthawi yathija inali pride kwambiri kuti kukuitana ku national team inali chinthu choti chapamwamba kwambiri apart from sitimaganizira kuti kumene ku national team tikuitanidwa ko tikalandira ndalama za futi ayi timapita ndi mtima woti andisankha ineyo ndikuti ndikayimira dziko langa ndikuyimira dziko langa ndiyena kukadzipereka kwambiri zangati za ndalama chachani zonse timazipeza komweko kaya inali yochepa kaya inali yochuka koma timachita accept chili chonse chimene chinali chokoma the first thing inali yoti kuzipereka inali ni mtima woti ndiyenera kukazipereka pa dziko langa kuti ndivike dziko langa pamaso imene inali ni mtima umenewo Chabwino koma pakali pano mwina mwache kuti ndione pakali pano mene zili pakali pano ndi anyamatatu akulanda ndalama zambiri kwambiri apo ndisinga nami zena akulandira kuposa ife mene timalandilira kuposaso ndi anthu akumbuyo koma pakali pano anyamata akulandira ndalama zambiri kuposo boma sports council famu ikuyesesa kuti anyamata azikhala mosangalala bwino koma ku mitima ya kuti kuzipereka ikhala ngati ikucheterako ikanakhala kuti iwo anyamata akuika kuzipereka poyamba kuposa ndalama mwina mwake koma kuonera ngati apena
mwina machi they think too much kuti ngati lero sanalangire sangaganize kuti ndizalandirabe akome gwire chito ayi panali nthawi ina yake ifeyo nthawi imene amamenya amatiwuziratu kuti ziko munthu umagwira kaya ntchito ya ziko usanaganize chilichonse choti ziko likuchitire iweyo wachita chani ku ziko lako kuti ziko lako likuchitire china chake iwe wachita chani ku ziko lako ngero moyo umene wowo ndi umene tiyena kukhala nawo kuti ineyo ndapanga chakuti ku ziko langa koma I've been rewarded ndi chakuti ziko langa landichita reward ngati sakuchita reward koma azakuchita reward koma sikuti kapena umakhala ndi mtima woti ani mpaka ndichite kale reward ndendi ndimenya bwino ayi koma umakhala kuti mtima woti ndiyenera kufera ziko langa apart from anything else ndiyena kufera ziko langa so mtima umene wowo ngati anyamata awawa apakali pana ngakhale ndi mtima umene wowo maplayers tili nawo abwino othamanga abwinobwino achinyamata koma mtima woti ineyo ndifere ziko langa ndi umene asinki ukuticheperaka kuti ngati ungabwera umene wowo mwina mwache zinatithandiza apena kuti ngati nananenera moyowa kuti mwina mwache tikhale ngati tikhale ndi ndala tikhale pansi ma stakeholders tikhale nawo pansi mafamu chani tikhale pansi tiunike kuti kodi anyamata amene tikuwatenga anyamata woti akulimbikira paziko lawo kapena akubwirira ndalama chabwino aphiri Flames Legend tathokoza kwambiri nthawi ndimene yatithera chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji mukhale ndi tsiku labwino amoyo tsirizani programu iyi mu sentence Flames ichite motani kuti otsogolo mbachidule ma-stakeholders akhale pansi and akambirane kuti njira yabwino ndi kuti Flames ikhale timu ya mphamvu ina zaka 5 zikubwerazi ipange dominate njira mwa Africa. Tathokoza kwambiri peneponso tulapera tsiza programu yathu ya lero yakulinji tinali ndi Akina Phiri Flames Legend komanso Kelvin Moyo munthu mmodzi amene amatsata masewero a mpira wa miyendo kwa basi mdziko muno kuyambira kalekale ali ku TVM kuja ili isanakhale MPC TV komanso tinali ndi tolankhani athu Blessings Makuwira Imamo Ali komanso Emmanuel Moyo tithokoze chisomo khaso chifukwa chokhala pa technical desk apo kuonza kuti programu iveke bwino tipepese kuti pena mafuna athu samaveka bwino chifukwa cha manetwork omwewa ndi ovusowa tikumane mawa tikambiyane nkhani zina zokhudza ino tsani bwino Amalawi kulinji no kulinji kumabenya kumabetsera kulinji lataya lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kulibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija shirugu goju yena manji nanga ngani zonyati sasikulijani umboro bagari kulinji mwela nanga kwanugo kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga watuta mwaduga baji nanga atemzile dio kukulijani Oguliji, digudalila inu. Oguliji.